တရဏပရိတ္တယံတော မြတ်ကို ပူဇော်ပါမယ်။ Buddhānaṃ jīvitassa na cakkhā kenaci antarāyo kātuṃ tattha me hotu. Buddhānaṃ jīvitassa na cakkhā kenaci antarāyo kātuṃ tattha te hotu. Atītaṃ te buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ. Anāgataṃ te buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ. Paccuppannaṃ te buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ. Imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ sabbaṃ manokammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ. Imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi vīriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi, imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi vatā, buddhassa bhagavato natthi dvā, natthi ravā, natthi abbhudaṃ, natthi veghayitatthaṃ, natthi abyākatamano, natthi abyāvaṭamano, natthi appaṭisaṅkhānupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ samantamaddhānaṃ, buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyaduccaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīduccaritaṃ, natthi tathāgatassa manoduccaritaṃ. Natthi atītaṃ te buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ, natthi anāgataṃ te buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ, natthi paccuppannaṃ te buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ, natthi sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ, natthi sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ, natthi sabbaṃ manokammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ. Imaṃ dhāraṇaṃ amitaṃ assamaṃ sabbasattānaṃ tāṇaṃ leṇaṃ saṃsārabhayabhītānaṃ ekamādesaṃ. Imaṃ ānanda dhāraṇaparittaṃ dhārehi vāceti paripucchāhi. Tassa kāye visaṃ na gameyya, udake na laṅgheyya, aggi na dasseyya, aggi na daheyya, nānābhayaviggo na ekāraho, na ekāhārako, na dvihārako, na tihārako, na catūhārako, na ummaṭṭhakaṃ, na mūlakaṃ, manussehi amanussehi, na hiṃsakaṃ. Taṃ dhāraṇaparittaṃ yathākatame jālo mā jālo, jālite mā jālite, pugghe mā pugghe, sampatte mā sampatte, bhūtaṅgame bhūtaṅgama tamaṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ sattā sattāti sammāsambuddhakoṭihi bhāsitaṃ. Vuṭṭhe avuṭṭhe gandhabbe agandhabbe, nome anome, seve aseve, kāye akāye, dhāraṇe adhāraṇe, iḷi miḷi, tiḷi miḷi, yo rukkhe mā yo rukkhe, bhūtaṅgame tamaṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ navanavuttiyā sammāsambuddhakoṭīhi bhāsitaṃ. Diṭṭhilāmaṇḍitāmaṇḍitā rohilā kharalā dubbhikkhā, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Dhāraṇapasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ဓာရဏသုတ္တံ။ အမြဲမပြတ် နှလုံးသွင်း စောင့်စားအပ်သော စောင့်ထားသင့်သော dhāraṇaparittaṃ တရားတော်သည် niṭṭhitaṃ ဤတွင် ပြီးဆုံးခြင်းသို့ ရောက်ခဲ့ပါပေသတည်း။